Nkento. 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 Nkumbu kwa itubokele. Lutambula nteto mavimpi meno matukili kwa mono madi ya masamba mmanga sengenena. Kiambo tekeno. Awe ikakala toma leke toma sikame. Iyetu akinengwa kaka. Tubake kunda tuavuanda. Wadandumbe. Nkento. Yeto kaka. Yeto tutakuisa vo. Tutavova. Wanamakala. Ba mtunge yaye. Kabazolele diaka sompako. Kabazolele diaka baka kikilon kento. Munazitu kia onto noko. Ekuma. Ekuma umayakala. Kemeta zola diaka kikilu sompako. Ekuma umayakala. Kebeta bakila diaka onkento munazitu kia onto noko. Yeto kento kadi efuse tunaki yao. Kizeko ya bokelela kyovo kiwivi. Yovo ya vovavo. Senitu zetu tutakwenda teki. Ngewa mwana nkento. Ngewa mwana ndumba. Ngewa nkento. Zolwa kaka uta zolwa. Oyaka la vopusa nene ovambe lako. Pusa na keta pusa na mpasivo luazayana. Ozolo kwa kuna kekuizanga vomadi ya masamba kadi voyu mweno meso maa kuna mekumva anganga ntima laku muka. Ongempe kinogwa envovu meani toko. Ozengo mokene untambu duidivo yike diambuko. Tukamunu wau. Ngeye se unzolame mono se inzolwaku. Ke wauna kuiwauna mikadila ngentango yoyo yikalanga vo yazayana kaka. Pasivo mono yazayefu kia mwana yakala. Umwana yakala mpe kazayefu kiame. Muna malembe yivava na wavutu tomene guizana kweto. Yivava na efu yakala ke guana kuna kwa ngeye. Iya uivanga vo uyakala kakala yetime diadina keza kusompa. Efu uyakala ke guana mkuna kwa ngeye. Iya umpe ivanga vo uyakala ikayambula kwandi. Mpila mosi mpe yeto wana makento. Efu tu guana kwa mwana yakala iya uivanga vo ovovele vo kanchompa ya tambudila. Kancho yetu wana makento batandwe kiaki wana makala bena dila wana makala bena bona wa reklamari muna ki putulukezwa bena bona mukuma kianki efu setunaki ya ufu ya wivi yefu ya kitulavo nitu wako ngasevo teka utakwenda ngase kimpumbulo kwako kevena kwa nikikilo nchwaswana ingi ko ye wantu kikilu bana batonda kwa vo yao impumbulo yao nitu auteka kwa ubeteka nga ntudide nitu vana mfulu nge umvene njimbu yuowo setwina awei vene navo ongewa mwana nkento ongewa mwana ndumba ongewa nkento wa utavo walembiguta oyakala vopusa nene vambela kuvo ngeketa kuzazola ediantete ogwa kakavo sungula kutu sungula bana bena kuna Afrika sungula yeno luna kuna Afrika yeno wa ulukuizila ngavo yakala wakazoele kakavo anti dio wa ukutu saudu kina ya uko interneti yivuidi kina ya uko idinavo ozono ambokelele kwamba kidiko oyanti kidikala omuntu tu kuiza pusa na kaka keta pusa na kavovele kutu dia mvimbako kavovele dia mvimbako ngevo interneti senkatu
umuntu angani ulenda kala yenzole ya ina ulenda kala iluzolo lwalunavo kazaya lwazaya siana omona kako baki de internet otuikidi vo wampese sadi de internet yo wafokolela yo kwa muntu nduna uvene yo nkato mbazi diako gwa kuto osokolwele diaka diankaka vo kuto anti dio au vo yani telefone vo yani pala kikayilu kya vidiji omuntu kelwazola nene ko zaya na kaka kazolele kuzaya vo gwa kaka vo telefoni ke ya yido ko gwa kaka kuto anti dio kulupitalo ngina vo inkaka vo ingudiame kulupitalo kena gela ketagela disongele vo oyantikidika lomba munampila ya ngango idina vo tutavovela vo yetu wana makento yana makala kebazolele diaka sompa ko saka nena ka beta kutusaka efu yeto yao itavanga vo batusaka nenanga efu ya yetu akento yao itavanga vo omwana yakalaka ni luzolo kakele lwao lwakwiza munawolo zezitwa ontono kanti vo muene kake mama mpilo yoyo vutukisa manima kovo ondio mwana nkento ngita mona vo kekwizila nzolako kanti nzimbu kekwizila ingeta yeto kikilo mono mpe inkento ngena kanti efuya yeto akento unatuta natina emambo momo kemboteko omuno nkento ketavova mono yakala oketa kuza kunzola fete kungyuvula ntete keti una ye mpwasi keti una elendo kikilo kya kuntsumbila ekabelo epiruka yantaluki ngandi voka lenda osumba kukakatuko kwa kuna kafuanuki niko munamono wonga kikilo yeno luta kumvana wonga luta kumvana kadi luta tinisa omayakala menavo yakala diambote kikilo munazingo kiani yakala mpe unine elendo kya kuvanele kwa yingi kuna ntwala kanti kinavo munangia ntikilo kako yeno kilombi kunangia ntikilo kaka empeve za kiwivi kunangia ntikilo kaka empeve za teka nito ituna zao ditutafunti luta monavo kento ya mbote oku monavo kundosi watu mavangwa oku mono kunito watu mavangwa kanti kebeta sompa ko teza kaka gyambula tezwa gyambula keluta munakovo oyetwa kento kikilo yuwa tutanatinwe tezwa gyambulwa ediambu dio difete kututokanesa kikilo difete kututokanesa kemboteko vana venayo maya kalamambi venayo maya kalamana menavo mambote menampe ntima myambote milenda kuvana mpe elle kwa kutu ngeye kutabanza komunantu wako kanti tuvuvi kantete mbundu zetu yetu mbundu za ntsusu vomwene mpese vomwene nguba vomwene masangu wankudilanga kutu wei kekatukavuku oyetu akento mbundu za ntsusu setu nazao vanu mwene kakavo ondio omuntu nanga nzimbuke monekanga zao ongeyo wa uivava na otudilo meso kutakwendela muntu kanti utakwendela munalle kwa kena yao tusoba funta onkento kukudo tukakwaya ntikila kwa nenja onkento funta kefuntanga kanti tunasaka kikilo funta yiyo maya kalampe funta kwa mefunta kanti kempila musiko yeto luta bakisambe kento yambote itafunta munakuma kia fuyambi tuna yao efuyeto kikilu yambina zolo wakaka uta zolo ngeo yantikidikala lomba vo telefoni kifuidi telefoni yilu telefoni ongudi kulupitalo kena katuka kuna fuyambi yoyo